Айаммыт аартыга арылларын ытык сирдэр атыҥыраабакка көрсөллөрүн туһугар алгыс ылан, улуу уруһуттар утуйан үөскээбит түөлбэлэринэн айаҥҥа турунабыт. Нэһилиэк бастакы оскуолата аһыллыбыт Көндө алааһыгар маҥнайгы учуутал Иван Сивцев хаан рой аймахтара ытык ыалдьыттарынан буоллулар. 1917 сыллаахха сүүрбэкки саастаах ол Иван Афанасьевич манна оруоһуттарга ыҥырыллан учууталынан кэлэн үлэлээбит. Оскуола бастаан аһыллыбыт сиригэр кэлэммит турарбыттан үөрдүбүт, долгуйдубут. Эдуард Пекарскай 18 сылын таарбыт дьэрэҥнээх алааһа сыллата сэргэхсийэр. Быйыл көмүлүөк оһох балаҕан ис бараана саҥардыллан оҥоһуллубут. Мэҥэ өйдөбүнньүк тиэргэн хабайар хабар ортотугар турда. Улуу дьоммутун үйэтитэр сыаллаах-соруктаах уонна кэлэр кэнчээри ыччаттарбыт бу историябытын, нэһилиэкпит историятын билэллэригэр, үөрэтэллэригэр диэммит үйэтитэр сыаллаах-соруктаах маннык үлэни ыыттыбыт. Харан табалаас саха уус-уран айымньытын муҥутуур чыпчаала буолбут олоҥхону бэлэх ууммут ытык сир. Манна кини аан бастаан 1895 сыллаахха Дьулуруйан Ньургун Боотур олоҥхотун суруйан турар. Ол рукопиһа билигин Санкт-Петербурдааҕы архыыпка хараллан сытар. Олох этилиитинэн суруйбут, эт буочарынан суруйбут рукопиһа. 17 үйэттэн ыла роһуттар түөлбэлээн олорбут кулаада алаастарын баай кэпсээнэ барыбытын да сөхтөрдө. Ороһуттар икки кыс били куучайлаах настайа түспүт хаатыскалара бу бу дьиэҕэ итиннэ түспүттэрэ. Ити ким дьиэтэй? Бу отого Дьөгүөр оруоһун олоҕо буолла дьэ. Ол кинилэр кыргыттара. Халыҥ аймах оруоһуттар сыдьааннара Софрон Оросин бу күн дьиэ кэргэн түмэлин арыйда. Оччотооҕу кэм малын-салын көрдөрүүгэ туруорда. Былыргы оруоһуттар кыргыттары оонньуур ыскааптар эбит үһү. Оҕолор оҕо оонньуур ыскааба. Сэргэ хайан силигин ситэрэн Көстөкүүн оруоһун сурукка түһэрбит улуу олоҥхотун Дьулуруйа Ньургун Боотуру ноо дэһэ иһиттибит. Ыҥырыылаах ыалдьыттар кэпсээннэрин астына сэргээтибит. Вера Матвеева, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.